Siemanko z lotniska w Sydney. Aktualnie mieliśmy siedzieć w samolocie do Adelaide, ale niestety ten człowiek kupił bilet za miesiąc. Czemu mnie to nie dziwi? Nie pierwszy raz. Nie wiecie jak to jest, jak się otwiera tą stronę, czasem nie wyskakuje wam ta sama data, tylko miesiąc później na przykład. No i takie niedopatrzenie, no. Zdarza się najlepszym. Mi to się zdarzyło w życiu już może z 3 razy. Tylko najgorsze, nie można było zmienić rezerwacji, bo zmiana rezerwacji kosztowała więcej niż sam nowy bilet. Trudno, jest jak jest. Tak w ogóle koszulka UFC. Czego nie rozumiecie? Na huki ludzi się bierze. Powiedziałem do pytania, walczysz w UFC? Nie, żartuję. Ala mi kupiła koszulkę, jestem mega zadowolony. Bardzo dobrze leży. Także świetnie. Mamy teraz 6 godzin na lotnisku. Później jedziemy do Adelaide. Odbiera nas tam znajomy Alicji. No wiadomo, coś tam porobimy. Następnie nocka i jutro rano odbieramy samochód. O tym samochodzie opowiem wam troszkę później. Jak najlepiej jak go już odbierzemy albo już będziemy nim jechali. Ale w Australii jest świetna opcja, żeby podróżować za darmo. Z miasta do miasta. Wiadomo, nie samolotami. Ale macie okazję wziąć kampera, jakiegoś tam campervana, takiego busa przerobionego lub samochód przerobiony, właśnie taki jak my będziemy mieli, że są 2 łóżka, z tyłu można sobie 2 łóżka, jakaś kuchenka, lodówka, że tak zapowiadają, że takie będzie. I dostajemy go za darmo. Za darmo plus na 7 dni, plus dodatkowo jeszcze $300 na paliwo. I nie jest to żadna współpraca. Tu działa taka strona, w której zajmujecie się przewożeniem samochodów, busów lub campervanów z miasta do miasta. I to jest świetne. I tak można podróżować za darmo, nie licząc paliwa. No paliwo trzeba sobie tankować, ale my i tak dostajemy jeszcze 300 na paliwo, bo znaleźliśmy świetną ofertę. No, wygadałem się. Ale jeszcze więcej już wam powiem właśnie później. A my idziemy pisać dalej e-booka i co dalej nie wiem. Zobaczymy. Mieliśmy jeszcze gdzieś jechać, ale zaraz ma zacząć padać. Totalnie bez sensu. Jesteśmy już w samolocie do Adelaide. Adelaide. Dokładnie. Ale tak jak wam mówiłem, tam tylko nocka i rano ruszamy dalej. No, będzie fajnie. Fajnie, później będziemy mieli jakiś tydzień, będziemy cały czas w trasie. Z czego jakieś 48 godzin, to będziemy jechać cały czas pustynią. To będzie mocno. Fajnie. Ale będą nudy na budy. Muszę być takim nudnym człowiekiem, bo ze mną to jest fajnie, no ale... Ale będą z nią nudy masakra. Chciałby ktoś jechać za nią zamiast niej? Nie, dużo osób. Zamiast ciebie, zamiast... No? Powiedziałem zamiast ciebie. Czy ktoś by chciał zamiast ciebie jechać? No. Zastąpić cię w tej podróży. No, korekt. No pewnie dużo osób by chciało. No właśnie, a ja zrozumiałam, czy ktoś chciał ze mną jechać zamiast ciebie. Nie, ze mną zamiast ciebie. Nie, ze mną zamiast ciebie. Dobra, w ogóle na wałku nam się udało. Pani powiedziała nam, że możemy mieć dalej problem, będziemy musieli zapłacić za mój bagaż. Ale przeszliśmy sobie elegancko bokiem i do samolotu. I się udało. Przyjechaliśmy właśnie do mojego przyjaciela, u którego dzisiaj zostajemy na noc i to jest takie typowe, zrobił nam takie welcome, nie pożegnalne, tylko przywitalne. Ciepłe powitanie chciałam powiedzieć. Jeszcze czekamy na niego, bo jeszcze jest w pracy. I proszę bardzo, co my tu mamy? Karmelowe koale. To jest jakieś serowe coś. Ale to wszystko są w ogóle takie typowo australijskie. Słodycze. Słodycze. Dobra, w sumie to trzeba próbować, nie patrzeć. No, to co próbujemy? Próbujemy karmelowej koali. A jak? Ale słodycze to my lubimy. Dobre? O Jezu, ale dobre. Podobne do mnie, co? Jak pyszne. Zajebiste. No, dobra, bardzo. Co jest takie typowe tutaj do jedzenia? W Australii oni mają coś takiego swojego typowego?
Zaraz się dowiemy, co oni tutaj mają coś takiego typowego. Wam powiemy. Ale to bardzo dobrze. No i siemanko. W kolejny dzień podróży po Australii. Jesteśmy właśnie w Adelaide. Przyjechaliśmy na dzielnicę Glenelg. I zaraz wam pokażemy, jak pięknie tutaj wygląda. Tutaj Alicja, jej przyjaciel Filip. I już mi się tutaj podoba. Tak w ogóle, my mieliśmy być już teraz w trasie. Mieliśmy pojechać do takiego pięknego miejsca, w góry, ale niestety czekamy cały czas, żeby ktoś nam dostarczył samochód. Samochodem to opowiem później, jak już go będziemy mieli, na jakim jest patencie. A teraz wbijamy, pokazać wam fajne widoki. No i tak wygląda plaża tutaj. No teraz oczywiście nie ma ludzi, normalnie podobno tutaj jest bardzo dużo osób. Jest to popularne miejsce w Adelaide. Jeśli ktoś stąd mnie ogląda, możecie dać znać, co o tym uważacie, czy to jest jedna z takich bardziej popularnych, czy macie lepsze miejsca. No ale teraz też duży odpływ jest. No i jest jesień, dlatego nie ma dużo ludzi na plaży, chociaż jest bardzo ciepło. Dobra, powiem wam sytuację z tym samochodem. Przyjeżdżamy na miejsce, brama zamknięta, nikogo nie ma. A zawiesili na koncie $3000. Wiecie, to samochód macie za darmo, na paliwo coś dadzą, no ale oni jakieś pieniądze muszą zawiesić, w razie czego, jak ktoś by chciał ukraść taki samochód. Także normalna sprawa. No i nie powiem, trochę stresu było rano, ale dogadaliśmy się, ma być do odebrania później. No ale w takich sytuacjach właśnie ratuje mnie mój olejek, bo nie ma co ukrywać. Trochę stresu było, on go obniża. Dodatkowo co do treningów, na treningu, co miałem właśnie pokazać, wszystkie mikrourazy, naprawdę pomaga w regeneracji, śpi się lepiej, spokojniejszy dzień, także polecam bardzo. Dodatkowo przycisnąłem jeszcze chłopaków trochę, żebyśmy zrobili coś fajnego dla Was. Dzisiaj i jutro, czyli czwartek i piątek, 30% zniżki, Wojownik 30%, także skorzystajcie, bo naprawdę warto. Będziecie zadowoleni, gwarantuję. Nie znam nikogo, kto go kupił i narzekał. A byli ludzie, którzy testowali bardzo dużo firm. Ta jest naprawdę sprawdzona. Pamiętajcie, Golden Fox, limitowana seria podróży wojownika, smak tropikalny. Na dole macie link. Zapraszamy. My jedziemy teraz na lekkie zakupy, na obiad, a później odbieramy samochód i ruszamy dalej. Idziemy sobie tutaj uliczką i nagle widzimy napis pierogi. I tutaj jest pan, który prowadzi swoją kawiarnię. Pan z Polski, od 10 lat tutaj prowadzi. Nazywa się dokładnie HA Coffee House. Także jak ktoś z Was tutaj będzie, wpadnijcie do tego pana na pierogi. My zaraz właśnie zamawiamy. Zapraszamy serdecznie. I znowu się wszystko komplikuje. Ciężko mamy odebrać samochód, bo gościu, który mamy nam go dać, zachorował. Dobra, ma furki, jak ze Scooby-Doo. No i to jest nasz samochód. Później Wam powiemy, jak załatwić taką stronę, ale to już jak będziemy jechali. Jak załatwić przewóz takiego samochodu za darmo. My go dostaliśmy na 7 dni za darmo, podkreślam. Dodatkowo dostaliśmy 300 na paliwo, $300 i musimy w ciągu 7 dni tutaj z Adelaide dowieźć go do Perth. To jest po prostu przewiezienie komuś za darmo samochodu. Tutaj nasza kuchnia, lodóweczka jest. Czekajcie, bo tu firanki. Tutaj jeszcze Wam pokażę w środku. Tu kuchenka, którą się tam będzie kładło, właśnie krzesełka, stolik. No właśnie, to muszę schować. No i tu się materac rozkłada i będzie łóżeczko. No tu trzeba przesunąć trochę fotela i będzie całe łóżeczko elegancko rozłożone. No i zaczynamy naszą podróż do Perth. Mamy parę tysięcy kilometrów do pokonania, dużo ładnych miejsc do zobaczenia. 2 dni będą jazdy praktycznie przez pustynię cały czas, gdzie tylko po drodze są stacje benzynowe
I to też bardzo rzadko, bo trzeba wziąć na zapas paliwo do kanistra. No... Nie? No tak, no, albo jakby chciał na każdej tankować, to nie trzeba, tak, ale trzeba na każdej tankować. A na pewno, wiecie, będzie się ciągnąć. To jest, nie wiem, czy najdłuższa w Australii, czy najdłuższa prosta na świecie? Na świecie, właśnie ktoś tak mówił coś ostatnio, tylko to droga jest cały czas prosta, ale to zweryfikujemy też, wam powiemy dokładnie w odcinku, który stamtąd będzie na pewno. Super, jestem podekscytowany. Trochę mamy syf z tyłu za nami jeszcze, ale dajcie, ogarniemy, to będzie super. Tak. Świetnie, jestem naprawdę bardzo zadowolony. Właśnie, na początku powiemy wam, gdzie znaleźć takie samochody, jakbyście szukali, i nie popełnijcie naszego błędu, rezerwujcie to wcześniej, bo na przykład są na internecie oferty, ale tak naprawdę później chcecie wejść na tą ofertę, a ona już jest zarezerwowana przez kogoś. Na jakich to jest stronach dokładnie? My akurat rezerwowaliśmy ze strony Transfer Car Australia. Ale tych stron jest dużo, no to nie wiem, ja teraz nie pamiętam. To najwyżej w opisie wam napiszę. Będzie w opisie. Tak będzie najłatwiej. I po prostu to działa tak, że ktoś potrzebuje kampera, samochód lub jakieś camperwana, coś takiego jak my mamy, przewieźć z miasta do miasta, daje to komuś, ktoś jedzie za niego po prostu. Przewozi mu to. Przewozi i macie po prostu za darmo transport, także to jest zarąbiste. Nie musicie płacić. Jakbyście chcieli wynajmować normalnie taki samochód tutaj, to wychodzi około $150 dziennie. Dużo. A my mamy za darmo. Jeszcze 300 na paliwo i jeszcze pełny bak. Także naprawdę jest fajnie. Bardzo się opłaca to robić i będziemy planowali tak właśnie tu podróżować. Teraz na pewno do Perth, później z Perth to zobaczymy, może nam się uda jeszcze dorwać i później zobaczymy, jak będzie dalej. Ale będzie fajnie. Słabe drogi w Australii, czy się zgubiliśmy właśnie? Czy po prostu nawigacja nas wyprowadziła w pole? Możecie obstawiać. Czy dotrzemy dzisiaj tam, gdzie jedziemy? Nie, no chyba tak, ale dziwna ta droga. Teraz skierować główną, to jedziemy takim. Ja mam pewną teorię, co tu poszło nie tak, ale zachowam ją dla siebie. I siema. Po środku nigdzie, jak to mówią. Tania? No. Nie mam nawet zasięgu. Niestety przed chwilą widzieliśmy dwa nieżywe kangury na trasie, pewnie potrącone przez samochód. No to tak jak w Polsce sarny, no to tutaj tak kangury niestety kończą. Jeden był taki dość spory. Pogoda jest naprawdę niesamowita, dlatego zatrzymaliśmy się, żeby się przebrać, bo jest tak gorąco. I mamy zakład, kto pierwszy zobaczy kangura. Jak to wygra? No właśnie, już teraz się zaczął czas Piotrka, w którym on wygrywa i widział 2 martwe, ale umówiliśmy się, że takie martwe się nie liczą, że to musi być żywy kangur, żeby wygrać. Moim zdaniem kangur to kangur, ale okej. Ale nie może być martwy kangur. Jeszcze 15 minut do parku narodowego, do którego zmierzamy, ale powiem wam, że po prostu po drodze to jest straszne, ile tutaj wszędzie leży martwych kangurów. No, są kawałek. Naprawdę. Nie wiem, i parę osób mówiło o tym, że na przykład, że w nocy nie jeździć samochodami, bo kangury wylatują do świateł i można potrącić i tak dalej. No ale tu to leżą cały czas. Nie będę wam pokazywał tego, bo to nie jest nic przyjemnego. Leży następne. No. Straszne. Nie fajny widok. Faktycznie może tam. Szczerze mówiąc, nie jesteśmy tak tu, gdzie chcieliśmy.
ale dalej szukamy tego miejsca, które było na zdjęciach. Ale dziwne kangury tu mają. Uważaj, żeby nie przyjechać. Spoko. Widzieliście kiedyś takiego kangura? No ja też. Ale droga jest. No i nie wiem, gdzie jesteśmy. Totalnie. Od 2 godzin nie działa nam nawigacja. I tylko dookoła mamy to. Zaraz startuję dronem. Mam nadzieję, że wystartuje, że złapię jakąś antenę gdzieś i będziemy mogli zobaczyć coś więcej. W ogóle wam nie mówiłem, gdzie nasza trasa dzisiaj. 180 parę kilometrów, już ponad 200 na pewno w jedną stronę, gdzie my zmierzaliśmy. Jesteśmy właśnie w górach Flindersa. Ale inaczej to sobie wyobrażaliśmy. No, zdecydowanie sobie to inaczej wyobrażaliśmy. Teraz to w ogóle się całkowicie zgubiliśmy, bo szukamy drogi, żeby wyjechać na jakąś główną. I cały czas liczymy, że tą drogą wyjedziemy i nie będzie trzeba wracać. Chyba coś nam się uda, będzie jakieś auto i się zapytamy zaraz, gdzie jechać. Dobrze, że zapytaliśmy. Tak. Pan powiedział, że jak pojedziecie prosto, to macie 25 km gorszej trasy niż jest teraz. Powiedział, jeszcze. że teraz to jest już ten najlepszy moment trasy, więc... No, to ja sobie nie wyobrażam, jak wygląda ten najgorszy. No. Ogólnie ładnie tutaj jest, ale ze zdjęć widzieliśmy takie miejsca, które naprawdę były wyjątkowe, ale to pewnie trzeba się gdzieś tam zagłębić bardziej, albo w ogóle, nie wiem, mieć większe pojęcie, a my tak... No cóż, no ogólnie jest ładnie, ale tak naprawdę jak jesteście w takim miejscu bez internetu, jesteście w czarnej dupie. No. Bo nawet nie możemy nawet mapy załadować. Nie ma w ogóle tej drogi, żeby wiedzieć, gdzie my w ogóle jesteśmy i gdzie wjechać. Kompletnie bez znajomości terenu w takich miejscach jest bardzo ciężko się poruszać, bardzo. No cóż. Widoczki bardzo ładne, ale czy tak, żeby tutaj... Ale nie po to tu przyjechaliśmy, no to nie po to właśnie. No ale trudno, dobra. Zagadkowe było, jak traktować innych i załoga byli w niebezpieczeństwie, czy też po... Właśnie jesteśmy na stacji, w pierwszym dniu też fajnie było pokazać ceny paliwa, żebyście wiedzieli, po ile tutaj jest. Teraz no jeszcze musiałbym, trochę było w baku, no, ale $110 zatankowałem. No i macie, no najtańszy 1,90 praktycznie po $2. $2 to jest ponad 6 zł. Ceny jak w Polsce praktycznie. Jeszcze nie wiem, ile teraz w Polsce jest, no ale pewnie około 6 zł, no chyba, że dalej jest tak dużo, jak było wcześniej. No mniej więcej 6 zł za litr paliwa. No powiem wam, że na paliwo trochę pieniędzy pójdzie. Nie ma co ukrywać, ale to, że zaoszczędziliśmy na samochodzie, na noclegach i jeszcze dostaliśmy trochę tego paliwa, to tak jest super. Aktualnie wróciliśmy. Pojechaliśmy sobie już jeszcze dalej, jesteśmy już 270 km, w sumie przejechaliśmy do miejscowości Whyalla. Dokładnie jesteśmy teraz w Peninsula, jakoś tak, taki rejon. I jedziemy zobaczyć tutaj jedną ładną plażę. Teraz oczywiście może nie być aż tak ładna, jak będzie jutro rano, ale trasa jest niezła. 2 kangury nam już przebiegły drogę. Tutaj na szczęście nie ma tych martwych, tylko tutaj są żywe. Nie tak jak tam. Jeszcze. Bo tam to widzieliśmy chyba z 20 martwych po drodze, jak nie więcej. No, a tutaj sobie elegancko skaczą. Tylko będzie trzeba na powrocie bardzo uważać, bo podobno światła samochodu je przyciągają.
Niestety do plaży nie doszliśmy, ale mamy urąbaną szybę, co? Nie doszliśmy do plaży, ponieważ się okazało, że jesteśmy w złym miejscu i teraz też jesteśmy chyba w złym miejscu, bo tu miała być droga. Jest pustynia. A drogi nie ma. Jest pustynia. I obyśmy się... Ojeju, ja się boję, czy my się tu nie zakopiemy Jezu, gdzieś. Piotrek, weź nie. Cofaj w takim razie. Ale załamana. Nie, musimy wykombinować, jak stąd teraz wyjechać. Bo im dalej jechaliśmy, tym bardziej było grzęzko. Musimy teraz jakoś wrócić. Ale dzisiaj przygód to nie brakuje. Ale widoki też są piękne. Patrzcie, jak wyglądają nasze koła. Wesoło. Zachody słońca w Australii to jest po prostu sztos. Ładny zachód zachodem, ale powiem wam, że robi się ciemno, a to naprawdę Ja czasami muszę zamykać oczy, bo tu jest takie błoto, że ja już po prostu oczami mojej wyobraźni widzę, jak Piotrek pcha ten Nie, no jakbyśmy się zakopali tutaj, to jest chyba po nas, bo trzeba było z buta nie wiem ile iść do miasta, kilometrów w nocy widzieliście, co mamy dookoła? Nic. Węże i wszystko. Nie byłoby fajnie, na pewno by nie było fajnie. Także staramy się jeszcze stąd wyjechać, póki jeszcze chociaż trochę jest widno. Nasze życie w camperwanie. Właśnie będziemy gotować wodę na herbatkę, później będziemy podgrzewać obiad, a później jadę na trening. Ala będzie dalej robiła z e-bookiem. Cud, że to działa. No. Jestem naprawdę mocno zaskoczony, że to działa. Byłem przekonany, że nie będzie działało. Ale ogólnie nie możemy narzekać, bo wyposażenie jest naprawdę... Jest świetne. Jest naprawdę bardzo dobre. Tylko zaraz musimy jechać kupić więcej pościeli, jakiś kot, bo jest naprawdę zimno, a mamy bardzo cienką pościel. Pyszne kanapeczki, łosoś, pomidorek, serek. Jak ten serek się nazywa? Jakiś tutaj... No wiem, ale on jaki normalny, jak on się nazywa? Jak zawsze się nazywa ten taki serek biały? Serek do smarowania. A nie, no to jest taki ten zawsze... Filadelfia? Filadelfia, właśnie, coś takiego. Znaczy to jest podróbka aktualnie. O, patrzcie. A był przed chwilą w środku, to go wyrzuciliśmy. No także jakbyście pytali, czy widzieliśmy jakieś duże pająki, to pierwszego mamy za sobą. Całe szczęście, że go zobaczyliśmy teraz, a nie jak już spaliśmy. No, ale... Znaczy jak się rozkładaliśmy do spania. Ale w ogóle szok, kiedy on wlazł i był jeszcze taki wielki. Ja nie wiem, czy to było dobrze widać na tym filmie. To na filmie nie, ale był duży. Ale naprawdę był mega duży. No, ale te duże podobnie są takie niebezpieczne. No mimo wszystko, ja się na przykład na maksa boję No i koniec na dzisiaj. Na siłownię się nie udało wejść, niestety nikogo nie było. Idę jutro rano. Tak, jutro kolejny dzień podróży kamperem, kolejny dzień przygody i zapraszam serdecznie na odcinek w sobotę. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. I Ala też. Na sam koniec przypominam jeszcze o obozie, który organizujemy na Phuket, obóz Muay Thai. Od 19 czerwca do 3 lipca. Ilość miejsc ograniczona, także na dole znajdziecie, lata mi tam tu, znajdziecie maila, jeśli ktoś jest zainteresowany potrenować Muay Thai na Phuket ze mną, z moim bratem, z Przemkiem. Będzie grupa około 20 osób, będą też jeszcze, będzie parę osób swoje MMA tak samo, będą też inne osoby, jest obóz dla każdego, każdy poziom zaawansowania, także każdy może jechać. Pozdrawiam serdecznie.